Moin Helmut. Moin Helmut. Moin Helmut. Na, hest di wat utlehnt? Ja. Du, endlich hebbt wi mal Ruhe vör em, du. Jo, giff mal her. Vör em, du, de nervt. De nervt, nee. Ohne Enn, du. Immer wat utlehnen un du. Mutt ik schon in mien Garage verstecken vör em. Ja, hier hebbt wi mal endlich mal Ruhe. Ja. Du, de kiekt ok överall rin, ne? Ja. Ok bi di op'n Hoff. De kummt eenfach anfohren. Överall, du. Överall. Moin Helmut! Moin Helmut! Helmut! Wo geiht denn hier? Ja. Ja. Sitten un snacken. Ja, dat Wedder is ja nich so goot, ne? Un ja. Kieken, wat de Lüüd so maakt, ne? Konrad, du ok dorbi? Ja. Ja, Mensch. Ja. So. Bün an de Siet hier. Jo, danke. Ja. Oder, so. Ja, Helmut mal. Ah. Ja. Jo. Un wie is dat sonst so? Ja, muss nich. Tja. Nee, bi düsse Woller kannst du ok nich buten, ne? Nee. Is to koolt, ne? Wi sünd hier, ne? Ja. De Lüüd en beten bekieken. Ik weer ok graad hier an Kehren un denn hett dat anfungen to regen. Un ik weer jüst dorbi, ne? Tofällig. Ja. Tofällig. Ja, hebbt wi uns hier hinsett. Ne? Ja. Un dat tochst en beten, denn. Ja. Nee, dat is nich so. Arme Wicht, Mann. Nee. Dat is nich so, as wenn wi uns hier versteken. Gifft Regen. Oder so wat. So is dat nich. Nee, nee. Also, ja, weer tofällig, ne? Ja. Dat regent ok gor nich mehr. Nee. Tja. Kummt doch. Ach, ja. Moin, moin, moin. De Müllmänners. Nee, de maakt immer rein. Is he noch wat binnen, oder? Nee, hett Helmut graad. Hett Helmut hier. Oder ik kumm nich. Helmut. Helmut. Mudder, nich anfangen. Nich anfangen, Mudder. Laat mi sitten, Hengst, un du, de